Sobota 8:20. No i pada deszcz. Zaczął trochę później niż 5. To zaczął chyba teraz. Zaczął mniej intensywnie, ale jednak jest. No zobaczymy, jak się dzień rozwinie. Zapraszam. Dzisiaj Paczków i zaczynamy od Muzeum Gazownictwa. A w tle widać jedną z bram do miasta, którą już kiedyś widziałem. Ale jak mówiłem, zaczynamy od Muzeum Gazownictwa. Kominki gazowe do ogrzewania rąk i małych pomieszczeń. Pokoiki jakieś. To lodówka na gaz. Kolejna scenka. I żelazko gazowe. Silnik elektryczny do przesuwania tego wycisku, tego naszego walca. W czasie produkcji gazu Wytwarzanie gazu z węgla. to znaczy kształt przemodowy, przemian wody Ale ekstra. piec taki, Jakie okienka fajne, wszystko fajne. a do każdej z nich ładowano To, co Państwo tutaj Odsiarczanie. widzieli, to są pozostałości po oczyszczaniu gazu. Wyraźnie. Zadania inżynierów i techników w świetle uchwał 5. Kongresu Związków Zawodowych. Dzięki tutaj tym dziurkom, którą mamy spotęgowaną tam. Oj. Ekstra. Wow, jesteśmy w antresoli zbiornika gazowego. Ale czad, nie dość, że w środku to jeszcze jest muzeum. I jeszcze muzyczka leci i lektor opowiada rzeczy. Ale czad. Ale gaz, powinienem powiedzieć. Gazowo tutaj. Wow, zapaliło się światła. Wow, i może wynająć też salę konferencyjną. Niekoniecznie, żeby gadać o gazie. Nieźle. Są chyba takie siateczki bawełniane, które miały zapalić się, oblepić szkiełko i dawać białe światło. Taki pomysł, żeby mieć białe światło z żółtego płomienia. Bony na gaz. No, prawie nas to czekało rok temu, ale jakoś się udało ogarnąć ten gaz dla całego kraju. Na końcu jeszcze taka galeryjka rzeczy związanych z gazem. Nie będę pokazywał wszystkiego, musicie sami to zobaczyć, zdecydowanie warto. Jakieś żelazka, lokówki, mierniki, palniki, bony, monety, tabliczki znamionowe. Wow. No, także jeżeli ktoś się interesuje estetyką gaslight, czyli taką estetyką, która wprowadzała gaz do miast, oświetlenie gazowe ulic, gazówki w domach, gaz wytwarzany z węgla, bo to był gaz wypalany z węgla. To jest po prostu kopalnia przykładów, wzorów, wiedzy, wszystkiego. I to jest w Paczkowie w ogóle, ja na to nie wiedziałem. Jak kiedyś ktoś do mnie przyjedzie, to na pewno go tu zabiorę, bo to jest mega fajna sprawa. I pan mówi, że to jest na skalę Europy chyba największe tego typu muzeum. Dobra, także tą część kończymy. Zdecydowanie polecam, musicie tu przyjechać, zobaczyć. Jest przewodnik, oprowadzą nas samemu też popatrzeć na spokojnie na rzeczy, także warto. Druga część vloga. Pominę się szybko po okolicy. Zaczynamy pod ratuszem, który właśnie dzwoni. W tle kościół widzimy. Także do boju. Tu jest ta spoko kamieniczka, którą rok temu się cieszyłem. Dalej w sumie wygląda fajnie. Tam widać jedną wieżę. No, przestrzał drugą, a spróbuję jej obejść.
Dobra, zaczynamy tam gdzie ostatnio. Brama Ząbkowicka zwana Łaziebną. Czyli to tutaj wejście. No i wygląda okolicznie tak samo. Tam jakiś ładny domek z murem pruskim. Dobra. Jest przejście przez mury. Też całkiem nie najgorsze nawet. Przejdziemy się. Nie, to wieża widokowa nawet jakaś jest. Jest i paczków. Dobra, teraz widzę, że pochrzaniłem. Wcześniej pierwsza wieża, którą wam pokazywałem, to nie była ta brama, to jest takie kółeczko, ale to była ta brama. Tej strzałki nie zauważyłem, która tam była chyba narysowana i pokazywała pewnie w to miejsce, ale ja gadam jakieś głupoty o tym miejscu. W każdym razie byliśmy tutaj. Parę kroków i jesteśmy już tutaj. Teraz jesteśmy, wcześniej była brama czwarta Nyska, a teraz brama dolna zwana Wrocławską. O. I teraz się wszystko zgadza. No, także stojąc pod tą bramą wrocławską jest taki fajny widok na przestrzał przez miasto i tam widać tam tą drugą wieżę z drugiej strony. Tam też zaraz wylądujemy. Kolekcja znaczków turystycznych się rozrasta. Muzeum Gazownictwa w Paczkowie, znaczek turystyczny numer 416. Co ciekawe, w Paczkowie są jeszcze 2 znaczki turystyczne, ale rodzina zastrajkowała, bo zimno, mokro i w ogóle, więc dzisiaj tylko 1 znaczek. Następnym razem kolejne 2, kolejny 1, może chociaż się uda. Ale nie no, mamy daleko z Odmocha do Paczkowa, więc może być spoko. No to jakaś taka brama pomniejsza. Ale idziemy dalej prosto. Pamiętajcie, żeby zawsze się na pasach rozglądać. Ta tabliczka wygląda jak z innej epoki. W sumie może stać, bo dalej jest aktualna, jakby nie patrzeć. Ale fajne to jest. Zieleń i urządzenia Parku Miejskiego poleca się opiece publiczności. Fajny taki trochę retro język. Znaczy retro, no. W sumie z tamtych czasów. No i tu jest ta brama Ząbkowicka. Właśnie z widoczkiem też na kościół i na ratusz, wieżę kościoła i wieżę ratusza. A na wprost tej bramy jest właśnie Muzeum Gazownictwa. Jest i fontanna, która się spieniła. Jakieś biokomponenty musiały do niej wpaść. A jakie zrobimy ujęcie, żeby było bez piany? Oj, ciężko będzie. O, teraz jest bez piany. No i tutaj widzimy bramę kłodzką, którą wam pokazywałem z drugiej strony, ze strony bramy wrocławskiej. Pozdrawiam ludzi z Kłodzka, znam jedną osobę, pozytywny przekaz leci. A z tej strony nie widać tej wrocławskiej za dobrze. No, ale wiem o co chodzi. No więc jak się ktoś buja głównym szlakiem sudeckim, to polecam sobie zrobić odpoczynek chwilę w Muzeum Gazownictwa i obejrzeć mury w Paczkowie. Myślę, że spoko punkt na trasie. Tajemnicza ścieżka, którą wszedłem rok temu, dzisiaj już nie jest taka zachęcająca. Nie wygląda trochę mrocznie, a na ekraniku widzę, że trochę jaśniej. Także nie będę chyba nagrywał dzisiaj. A to miejsce, które pokazałem rok temu przez parę sekund, to zdaje się być dawny cmentarz? Coś takiego. I nie wiem, na czym by to polegać, bo to są drzewa. Także nie wiem, czy to były, ale jakieś kawałki betonu wystają w różnych miejscach. Został przeniesiony. I jakaś kaplica. Całkiem fajnie wyglądająca. Ale całkiem zdewastowana. Wow. Urban Exploration się zrobiło nagle. Ale miejscowa. Tutaj w ogóle jest jakieś wejście do góry. Schody
Pewnie możemy wejść na szczyt tej wieży. O, ale takie rzeczy nie będę próbował. Nie, czytałem ostatnio. Najczęstsze przypadki w dziwnych urban exploration to jest właśnie spadnięcie gdzieś do jakiejś dziury, gdzie się jej nie widzi. O wow. No, Paczków ma trochę tajemnic. Faktycznie wygląda jak cmentarz. Ku pamięci zmarłych pochowanych na tym cmentarzu do 1945 roku. Czyli to był cmentarz przedwojenny. Dobra, idę dalej tą ścieżynką. Zobaczę, dokąd dojdę. No i wróciłem do punktu wyjścia, jak zaczynałem przy murach. Tam jest ten domek z murem pruskim. Także jeszcze zrzucimy okiem na plan miasta. Dobra, to jestem na rynku, tam jest ratusz, a tutaj jest plan miasta Paczków, rok założenia 1254. Tu jest brama, przy której zacząłem obchód. Tu jest brama, wieża, którą można zwiedzać i można tam też kupić znaczek turystyczny w kiosku. Idziemy dalej. Tu jest droga do Muzeum Gazownictwa. Idziemy dalej dookoła. Tutaj jest właśnie ta luka w murach. Tutaj pokazywałem wam drogowskaz głównego szlaku sudeckiego. Tu jest kościół i ta opuszczona kapliczka jest gdzieś w tym miejscu. Gdzieś pomiędzy kościołem a tą bramą. O, gdzie pokazuję? Nie widać. Tu, gdzieś tak. No, także Paczków wydaje się być znany mi i mojej rodzince, ale jednak ma trochę tajemnic. Dobra, to na dzisiaj byłoby na tyle. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego materiału. Zachęcam do odwiedzenia Muzeum Gazownictwa, Paczkowa, murów paczkowskich. No, tam tą opuszczoną kamienicę niekoniecznie, bo to takie może być niebezpieczne. W każdym razie wygląda spoko, fajnie i to było na tyle na dzisiaj. Także dzięki i do zobaczenia. Hej!